Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumoré Arkanor zominottú hókkari loiyóre jenosaid goríbolla buliyóre Moge militari hókumotor sahara loiyé, militari hókumote Mogor sahara loiyé. Itará dini zonor plan mozin Rohingyare jenosaid gorí félaiyé. Jenosaidor kes yián Ataullah forgé diyói, bolke Rohingya koum forgé diyói, Min Aung Hlaing re asami banai, duniyai dhoóñr dhoóñr kriminal kourtor maze mamela iín soler de dehór, hássatan ehón ICJ maze mamela iín soler. Yáni mikká tók. Ar dháwattu Moge Borma hókumotore hátot loi Rohingyare jenosaid gorí, ar motto hé Moge ódode. Borma hókumotottú Arkanore háli loiyóre Mogor dec banon, itarar yián óilde main target. Itarar Mog ókkolor yián óilde main target. Tóile itarar plan mozin Moge ódode harbar cúru goijjé. Militari hókumote foila zorurot foijjil diya Mogore hátot loi Rohingyare jenosaid goráiye. Ehón zeto maze ze Mogore hátot loi Rohingyare jenosaid goráiye, hé Moge zeto maze militari loi abbar maramari goríyore Arkanore alok goríbar hálot dehór onora, Mog ókkole hondilla gorér. Tóile ehón abbar militarittú kiyó zorurot óiye? Ze Mogore hátot loi Rohingyare jenosaid goijjíl, e Rohingya híinor zorurot óiye. Yage Mogottú dec basa forer. Noóile Bormattú dec hári loi féler. Hálake Rohingya dec alok gorí féla no sa. Aijja foijjonto Rohingya hók tuadde. Yián de age hoilam, ehóno hoidde. Buzó né mor bái? Tóile Mogor erada óilde Arkanore alok gorí félon. Tarar plan mozin Moge ham gorí zar de. Tóile e motto militarittú har zorurot foijjé? Ze Mogore foila sáñt loiyóre Rohingyare jenosaid goráil, e Rohingya híinor zorurot foijjé. Tóile militari ki gorá dóijje? Aiyó hoóde Rohingyar fuain ókkol. Rohingya no hoileyó Musolmanor fuain ókkol aiyó tuáñra. E decor maze táko hísabe tuáñrattú militari gola foribó. Yián añárar kanunor maze asé. E decor maze táki tarare militari lon, decore bason, sóolon, kissú zingme golon. En hoiyóre militariye Rohingyar fuain razi no óile bola zori loide militari golar hátiyar wagaira der, wagaira, wagaira onora dehór. Hín dibar fúañti fúañti militariye ekkán hotá hoiyé, onora to fore giyé malla. Hoóde tuáñrare e decítta banaiyum, nengiya táka diyum. Kiyólla zorurot foijjé de, tattú militari zorurot foijjé de. Ze tarikor maze militari lor nengiya táka diyum hoór, e tarikor maze hoilam de asé. Bái indi fore fele ene hoi no fari. Militarittú ehón zorurot foijjé de, militari bor dhoilla hoibo, mumike zaiyóre, foila Bengali hoil, kalla hoil, kallattú Bengali aiccé, Bengalittú Musolman hoór ehón. Age zaiyóre Rohingya, Rohingya hoó foribó. Ar Rohingyattú hók hári loi diyan, Rohingya thaini táile mui eno hoó foribó militarittú. Hotá yián yar age hoilam. Ehón abbar hoidde, hálot onora fúnor malla. Ehón militari hókumotor torfóttu arekkán hóbor en fúna zadde. Decor bútore ze murubbi ókkol asé, ítara uddúa militari loi de asé, leththo goríyore. Rohingya zedún asé, decor bútore ítarare de asé, NVC card sára, ei nengenda, piu nengenda sára, ítara direct nain card don. Nain card dibálla militari uggúa endilla plan loiyé. Mor báiyain, zinis yián legal no. Rohingya koumottu buzá foredde yián kanuni no. Ar ei zinis yián Ataulla goradde no. Ataulla sirif moidanor paáñçor maze asé de. Ataullar ziín siyasotor paáñçor maze ham gorér. Ataullar to yar age añí hoilam, ziín lawyer dóri ham gorér. Ín lawyer ókkolor siyasotor paáñçor maze, ín lawyer ókkol kelaibó de. Ín lawyer ókkolottu gorá foille ICJ court or maze Bormare mati aní, Rohingyare thain dálumi hoi man. Rohingyare nengenda hoi man. Ín ziín gorá fore siyasotor paáñçor maze yián, siyasi mosala ín siyasi paáñçor maze hál goríbo de hone, ín Ataulla no. Ín ICC court ot, OIC, endilla United Nation or maze, Borma hókumot zodi endilla doi óile, Borma hókumot héçe zai, United Nation ore gobá gorí, hagos fotor sáñti, Rohingyare e decítta hoi manilé engori, manon óiye de, Rohingyar ziyán mamela soler, Ataullah forgé di, Min Aung Hlaing asami, Ataullattu part hínor maze ham gorédde manúic asé bái. Lawyer ókkol asé, yar age hoilam. E lawyer ókkole ham ín gorí zaibo de, hín Ataullar faisala no. Ataullah híyan gorí no faribó, ar zeba inde hotá yián hoór, hín Ataullar zoriya, ARSAr zoriya, ARSAr zoriya de, yián bilkul golot hotá, yián honodino Ataullah gorí no faribó. Yián híkka no buzí, yián golot buza, hín Ataullar ham no, hín Ataullar siyasotor paáñçor maze ham goré. Lawyer dóri ham goré duniyar de asé dhoóñr dhoóñr court or maze, ítarar ham ín. Ítara hoilé be Ataullah gorí faribó de. Añí hotá uán buzáibolla saidde mor báiyain. Kissú báiyain de hoódde hoóde ín ARSAr zoriya óiye de decor bútore. Ataullar zoriya óiye de. Honó ARSAr zoriya no. Honó Ataullar zoriya no. Ataullah hín ot hát di no faribó. Ataullah moidanor héru de. Siyasotor paáñçor maze Ataullah zin lawyer ókkol dóri dóri ore, duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze ham gorér. Siyasotor paáñçor maze siyasi mosala ín ítara hál goríbo de. Nengenda card dibo hoódde hín, yián ekkán siyasi mosala. Híin Bormáttu zorurot foijjé ar hoódde. Híin, ódde hákiki dói óile Bormai. Ataullar loiyar ókkole, ítarare, military hókumotoré matai, ei duniyar dhoóñr dhoóñr kuthúm maze United Nationor muúntu, United Nationore gobá gorí, habos fottor gorí, eén gorí óibo de yían, óibo de guarantee diye. Yían óibo de sóiyi. Ehón ziín decór bútore dibo hoór, híin óiye de, decór bútore oinno oinno murubbi asé de, ítarar zoriya óile óit fare, háleke yían guarantee nái. Yíanor honó guarantee nái. Yían diyó fare, loiyó fare. Kiyólla yíanor honó, mani, endilla guarantee sára de hotá de. Kiyólla yar age Rohingyattu ekkán hók accíl de, Rohingya thaim thaim lumiye hoi. Hári loiyóre genocide gorí aijja, hé decót no buli hoi, kalla buli hoi duñraiyé. Buijjó né? Tóile yíano endilla ekkán mosala. Ehón military mumikká zaiyóre de asé, taráttu zorurot foijjé ar, kalláttu Bengali hoiyé, Bengalittu Musolman hoór, Musolman hoibá diya, hoóde naingka diyum tuáñrare, ogaira ogaira hoóde, ítattu zorurot foijjé de tálla. Ítar zorurotoré fura goríbolla military hotá ín hoóde. Zorurot fura óile matro hoóde, kalla hoó dóribo. Kiyólla yían honó guarantee nái. Honó ekkán document nái. Rohingyattu, Rohingya hoiyóre, e decótta mainné de, naingka de kati dinor. Buijjó né? Híinor mosala hone hál goríbo de? Genocide or case or maze ziín Ataullah fori giyé de óiyore, asami Min Aung Hlaing, tóraiyore asami genocide or tóraiyore Min Aung Hlaing ore, ziín duniyar dhoóñr dhoóñr kurume koi soler, ziín lawyer dóri Ataullah ham gorer, híin lawyer ókkolor ham. Híin siyasi mosala, siyasi part loi ítara hál goríbo de. United Nation or mocuwara loi, ICC r mocuwara loi, OIC r mocuwara loi, e lawyer ókkole híinore hál goríbo de. Toi añí hotá yían kiyólla hoiyí de báiyaindóre, hodún báiyainde hoódde, hoóde yían hoóde Ataullar zoriya óiye de, decór bútore, ARSA r zoriya óiye de, bilkul no de hotá. Ataullah híinor maze honódin gorí no faribó, kiyólla Ataullah uggúa genocide or uggúa forgái di, forgái diye asami loi amottu engorí, eddahottú mamela soler, ar eddahottú ítara late goríyore, hé, decór bútore de asé, ICC court or fáisala sára, OIC r fáisala sára, United Nation or fáisala sára, endilla honódin gorí no faribó, yían duniyar law maze yían nái. Yían buzái dibolla añí onorar muúntu házir de báiyain. Híin ziín gorér military ókkole, naingka dibo folana dosana hoódde híin, híin tar fáidalla hoódde. Híinor honó guarantee nái, honó kessú nái. Yar age Rohingya thaim thaim lumi hoiyóre ekkán zaga, Meinyu Kraing hoiyóre accíl de híyan uddúa hári loiyóre, añáráre kalla maze nizai goi. Yar zorurot foijjé ar kallattu Musolman, Bengali hoór, Bengalittu Musolman hoór. Zorurot foille mumikká Rohingya hoibó. Lekin hoibó de híinor honó ekkán guarantee nái. Yían hoibálla zaidde mor báiyain. Ar yían Ataullar zoriya no. Híin decór bútore murubbi ókkol asé de, ítarare sók bandiyóre, military hókumote híin goittó sádde, yían clear, buijjó né mor báiyain? Toi añára endilla golti hotá no hoiyúm, mumikká zaiyóre, ziín gorá foré, hoó foré, duniyar law re buzí, duniyar United Nation or kanunore buzí, ICC, ICJ r, OIC r kanunore buzí añára hotábattá hoiyúm. Allah subhanahu wa taala añára onora bekkúnore buzíbolla toufik ata gorí douk. Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hókolla buli juddo jihad goríbolla Allah añára toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.